Чонның сурынызы чуртасха киріл сыхты. Амды чилліг, наңмырлығ, харлығ даа кӱннерде чолға сығыбысхан улусха іди сидік полбас. Республиканың Ағбан пилтірі, Пии аймахтарындағы паза Саяногорск тастындағы автомобильлер чолларында автобустар тохтаҷаң орыннар тимнел сыхты. Пу чахығны толдырча Сибирьдегі чол пӱдіриинің компаниязы. Пӱдірігҷілер тоғыстарға чапсынғаннар июль айының пастағы кӱннерінде. Чоғархы Киндірліг аалда тоғыстар иділте парды. Сағам техника хайынча Бондарев аалда. Пу автомобиль чолы піріктірче Улуғ Ноны паза ол саба парчатхан аалларны. Пу тусха теере автобуста сахтаҷаң орын мында чох полған. Амды хорғыстығ полбас, чолға сығыбысхан улусты водительлер ырахтаң ох кӧр турарлар. Пассажирларны алар алай тӱзірер чир пӱкӱле иптелче. Мында чӧпсеп тастаҷаң ідістер турғызылар. Андағ орыннар чолның ікі саринаң турғызылар. Тиксі алза, чол пӱдірігҷілеріне автобус тохтаҷаң андағ пис чирде тоғынарға килізер. Чахығны толдырарына республика бюджетінең 18 миллионҷа салковай кӧріл парған.